Let's worship the Lord. Let's worship the Lord. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Siyabonga. Oh, hallelujah. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Siyabonga. Oh, hallelujah. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Siyabonga. Oh, hallelujah. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Siyabonga. Oh, hallelujah. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Siyabonga. Oh, ha. Baba, ekuseni, uNkulunkulu wanamandla, siyabonga. uNkulunkulu wanamandla, siyabonga, dwala lamadwala. Heavenly Father, ngomsa wakho, uNkulunkulu onamandla, sihlangene kule ndawo. uNkulunkulu ophilayo, uzokhulumisana nezimpilo zethu. Baba, uyazazi izidingo zethu. uNkulunkulu onamandla, uyazi, uNkulunkulu ophilayo, la singasakwazi ukuqhubeka khona, uNkulunkulu onamandla, kuvalekile, kodwa siyathemba namhlanje, uNkulunkulu onamandla, ukuthi ngezwi lakho, uNkulunkulu ophilayo, uyokwazi ukusithwala. Ngezwi lakho, uNkulunkulu onamandla, uyakwazi ukusinikeza amandla namhlanje. uNkulunkulu ophilayo, simakade sezulu nomhlaba, ukungena kwethu nokuphuma kwethu, uNkulunkulu onamandla, kuyobe kuhlukile. uNkulunkulu ophilayo, kuzuze wona amazulu. uNkulunkulu onamandla, Baba, siyazi ukuthi namhlanje, Nkosi, siyothoba nguwe amanxeba ethu, siyophakanyiswa nguwe, uNkulunkulu onamandla, la siphelele khona ngamandla, uNkulunkulu ophilayo, ngoba wena wethembekile. Baba, izwi lakho lisazoza kithi, sisazodla, uNkulunkulu onamandla, izwi elinamandla, ukudla komphefumulo. uNkulunkulu ophilayo, thulisa konke ukukhathazeka ey'nhliziyweni, thulisa konke, uNkulunkulu onamandla, simakade sezulu nomhlaba, ukukhala kwethu ey'nhliziyweni zethu, ngoba wena, Nkosi, namhlanje you are ready for us, O Lord, O God Almighty, to give us solutions through your word, O Lord, O God Almighty, to strengthen us in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Father. We thank you, Son. We thank you, Holy Spirit. As I pray in spirit and break all the yokes of the evil one and say, Ma iemote ndolokobosa labaka etelebosia mendelibote ataliama makasia. In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Everybody say amen. Hallelujah. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hlala phansi ebukhoneni bami. Let's give God a big hand of praise. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Allow me to first greet the Father, to welcome the Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit. Ngivumeleni ngamukele ubaba, indodana nomoya Greet the oNgcwele. Father, the Son, and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Bashayela uNkulunkulu izandla. All the fivefold ministry of House of Faith, sishayela izandla njalo. Hallelujah. Obaba, omama, intombi, insizwa, Mothers, fathers, daughters and nalabo brothers and abasivakashele Sunday ngegama school. likaJesu. Also our visitors. Nalabo abasemakhaya, sibashayeleni Let's izandla. clap for the viewers at home. Aku-welcome oseduze nge-smile. Yamukela oseceleni kwakho. Ako-smile uthi makhe ayi-smile sangapha siphuma phambili. Ah, awuthi ke ngibone sangapha waba-smile. Hallelujah. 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 Tshela umakhi thi makhi smile phela. Neighbor, Ake ngibone smile. ngapha ngabafundisi hawo. Hallelujah. Sibashayeleni izandla. Let's clap Glory for to them. Jesus. Glory to Jesus. Without wasting a lot of time bazalwane. Singasamoshi isikhathi esiningi bazalwane. Ngizocela one song, ngizocela uPastor G azosihola ngezwi namhlanje ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Praise and worship team aseza ngaphambili. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Umhlengi wami uyaphila, yena umhlengi wami, yena uyaphila, mhlengi wami, umhlengi wami, mhlengi wami uyaphila, yena umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, uyaphila, yena umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, uyaphila, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila kimi, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, yena uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, umhlengi wami, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, uphila kimi, uyaphila, umhlengi wami, umhlengi wami, uyaphila. Singahlala phansi. We may all sit down. Liyabongwa igama lakho lihle, wena ohlezi ngaphezulu kukho konke, wena ongawubona ngamehlo wenyama, wena omuhle ukhazimula ukudlula ilanga, inkazimulo yakho Baba ehlula namangelosi. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sizithobisa phambi kobuso bakho, sinaba inyawo zethu etafuleni lakho Nkosi uJesu Kristu, sidinga ukondlwa nguwe. Siyasondelana kulesi sikhathi uNkulunkulu namandla wonke, siyacela Moya engcwele iba kanye nathi uNkulunkulu namandla wonke kule nhlangano, babona amandla, iba kanye nathi Nkosi uJesu Kristu, ukuze babona amandla onke, ubuhle nobukhosi namandla nembeko, inkazimulo ibuyele kuwe wena wedwa ohlezi emazulwini. Nkosi uJesu Kristu, sibonga konke Nkosi osenzele kona kuze kube manje, namanje siqhubeka kanye nathi uNkulunkulu namandla onke uJesu Kristu azabuye alanda ibandla lakhe. Ibandla lithi amen. Ekuseni ngiyabingelela ngebizo likaJesu. In the morning, I greet you in the wonderful name of Jesus. Bingelela ubaba umfundisi nomama. I greet Mfundisi. pastors, mother, I greet the apostle and pastor. Ngibingelela abafundisi bonke And I greet all pastors ngebizo likaJesu Kristu. in the name of Jesus. Ekuseni namhlanje In this morning today, ngibawa sihlaziye izwi I would like us to elaborate the word kwizindimana nje ezimbalwa. in few stanzas. Ivesi lethu esikhulumela phezu kwalo incwadi kaLuke chapter 1 We'll read in the book of Luke, chapter number 1, uverse 37. verse number 37. Njengehluzela lomela manzi sengidinga wena njengehluzela lomela manzi sengidinga wena oh. Sengidinga wena sengidinga wena oh. Ngomele wena sengidinga wena. For with God nothing will be impossible. For with God nothing will be impossible. Hallelujah. Ngicela ngesiZulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Ngokuba kukho lutho olungenzeke ngoNkulunkulu. Izwi lakho leli Nkosi, ibandla lithi amen. Amen. Namhlanje ngifuna ukukhuluma kwihloko esizathi mhlawumbe mangisikhuluma singaphambana nalo leli verse kakhulu. Today, I would like to speak with a topic that will be different from the word of today. Ngoba ivesi lithi with God nothing will be impossible. For the verse says, akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma kuyinto ethi things considered impossible for God. Ngifuna ukukhuluma ngezinto ezingenzeki kuNkulunkulu. Already I know we've got a challenge when I'm saying this. Ngiyazi kuba sinenkinga uma ngisho lokhu. Things considered impossible for God. Izinto ezibonakala zingenzeki kuNkulunkulu. I will take you down this principle that I'm talking about. Ngiyakukwehlisa lo mgomo engikhuluma ngawo. First of all, Okokuqala, you need to understand that in the Christian belief, kufuze ukuthi uqonde ukuba enkolweni yamaKristu, whether Judaism or Christian, noma ngabaJuda noma ngamaKristu, God is seen as a supreme being uNkulunkulu ubonakala njengesidalwa esiphakeme and he lacks no power. Akabonakali engenamandla. No, he lacks no power. Aka Akawasweli amandla. Hallelujah. Yeah. He lacks no power. I want to say to the neighbor, say, "Neighbor, Makhelwane, God lacks no power." uNkulunkulu akasweli mandla. Now, why are we saying there are things considered? Yindaba ngisho kuba kwizinto eziqabangwa? It is not because It is impossible for God to do those things. Hayi ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuzenza lezo zinto. It is not because he lacks power, Hayi ngokuba eswela amandla, but they go against his nature. Ngokuba ziphambene nemvelo yakhe. So if you can just dwell on the space of knowing what goes against the nature of God, Uma ungahlala endaweni uzibuza ukuthi yikuphi okuphambene nenature kaNkulunkulu, then you will see that God has not betrayed you uzobona ukuthi uNkulunkulu akakuhlulekanga, and God has not forsaken you. uNkulunkulu akakushiyanga. Both the Muslim and the Christians, they have this belief AmaMuslim namaKristu banayo lenkolo that God cannot do something that contradicts his nature. Ukuba uNkulunkulu ngeke enze lutho oluphambene nemvelo yakhe. And there is not a day Alikho nosuku where God has uttered something from his mouth lapho uNkulunkulu ekhulume khona ngomlomo wakhe and then tomorrow he turns from it. Bese ngomso bese izinto ziyaguquka. It seems like when we are reading the book of Exodus, Kuyabonakala uma ufunda incwadi kaExodus where God would be seem like he repented from his words. Lapho bebona uNkulunkulu ebonakala ngathi uguqukile emazwini akhe. It is not because God was repenting from his words. Hayi ukuthi uNkulunkulu bekeguquka emazwini It is akhe. Because the children of Israel constantly enjoyed to sin in his presence. Ngokuba abantwana bakwaIsrael bebethanda ukona njalo ebukhoneni bakhe. And God decided to say to Moses, "I will kill all of them. UNkulunkulu wanquma ukuthi kuMose ngiyakubabulala bonke. Prepare you and your house and your family to go." Zilungiselele wena nekhaya lakho. I want you to take note of this. Ngifuna uqaphele lokhu. Moses had an opportunity to enter into the promised land. uMose wayenethuba lokungena ezweni lesithembiso. But Moses decided to say, "God, no. uMose wanquma ukuthi cha Nkosi. Let it not be known Makwazeke that a God of armies, uNkulunkulu wamabutho, the one who fought the Egyptian armies alone, lo owalwa namaGibhithe ayedwa, saved the children of Israel in Egypt wasindisa abantwana bakwaIsrael and he eGibhithe, forsake them in the wilderness." Wabashiya ehlane. And God understood Moses uNkulunkulu wamqonda uMose. Because Moses was a servant at heart. UMose wayeyinceku leso sikhathi. Because when you are a servant, you don't have your interests. Uma uyinceku awunako ukuzilangazelela Let wena. it be known. Makwazeke. It must not be written Makungabhaleki that the God of armies uNkulunkulu wamabutho has forsaken his people ubashiyile abantu bakhe in the wilderness. Ehlane. And God listened to the servant. UNkulunkulu walalela inceku. This is a powerful verse, bangcwele. Ivesi Where elinamandla. God decides not to listen to his counsel in heaven. Lapho uNkulunkulu wanquma ukuba angalaleli But umkhandlu wakhe God wazulwini. listens to a man who is obedient to him. Kepha uNkulunkulu ulalela indoda emlalelayo. Now, allow me to conclude, bangcwele. Ngivumeleni ngiqede. It is possible. Kuyenzeka. There were curses that were supposed to fall upon us Kukhona iqalekiso bekufuze ziwele phezu kwethu due to our nature. Ngenxa yesimo sethu. But the prayer that was held in Calvary, Kepha umkhuleko owanqunywa eGolgotha, "Father, forgive them," Baba bethethelele, is a prayer that is eternal. Umkhuleko ongunaphakade. That even if the judgment of heaven can shake, Noma ukwahlulela kwamazulu, even if the wrath of God can noma arouse, ulaka likaNkulunkulu ungaphakama, but the prayer that was done at kepha Calvary umkhuleko owenzeka has sustained us. Usigcinile. Has sustained us. Usigcinile. Therefore, I am allowing you to say this. Ngiyakuvumela ukuthi usho lokhu. Whatever that may come your way, Lokho kuzoza endleleni yakho, you have the right to tell it. Unegunya lokuba I am ukutshele. going to the Father who listens to me. Ngiyakubaba ongilalelayo. I am going to the Father who will hearken to my prayers. Kuba ngiyakubaba ozofika emkhulekweni Not wami. because I am better, Hayi ngoba ngingcono, not because I am eloquent, hayi ukuthi ngiphakeme, but there is a prayer kepha kunomkhuleko that was spoken in Calvary. Owakhulunywa eGolgotha. It is impossible Akwenzeki for God to sin. uba uNkulunkulu one. Number one, it is impossible Akwenzeki for God to sin. uba uNkulunkulu one. The Bible says in the book of First John chapter 3 verse 9, you are writing it down. It says, "Whoever has been born of God does not sin, Ozelwe nguNkulunkulu akoni, for his seed remains in him, imbewu yakhe ihlala kuye, and he cannot sin, Akakwazi ukona. Because he has been born of God. Ngoba ezelwe nguNkulunkulu. Whoever Loyo I like the way they wrote this verse. Ngiyayithanda ngendlela abalibhale ngayo le verse. It did not say some, Alithi abanye. Whoever. Labo. Whoever, if you can translate it, it says all Bonke. Or anyone Noma born of God. Labo bazelwe nguNkulunkulu. There is no a select few. Akukho abakhethiwe. Uh-uh. There is no one special here. Akekho o special lapha. Whoever. Loyo. This verse, Leli verse, what John was showing us, lokhu John wayesibonisa kona, it is not that you should struggle hayi ukuthi kufuze uhlupheke to please God. Uba umanelise uNkulunkulu. Number one, you must be born of God. Kokuqala kufuze uzalwe nguNkulunkulu. You must be born of God. Kufuze uzalwe nguNkulunkulu. Being born of God is to come closer to Him. Ozelwe nguNkulunkulu kusho ukuthi sondela kuye. To be born of God is to accept the salvation that comes through His Son. Ukuzalwa nguNkulunkulu kusho ukuthi yamkela insindiso eza ngendodana. For the Bible says all men have fallen short of the glory of God. Izwi lithi bonke bawile enkazimulweni. But any man who comes to Christ is saved. Kepha loyo oza kuKristu usindisiwe. And that man is a new creature. Loyo muntu usidalwa esisha. That man is born anew because he belongs to the kingdom of God. Loyo uzelwe kabusha uphila embusweni kaNkulunkulu. Allow me to also say, Ngivumelene ngisho it futhi is possible kuyenzeka to be conceived 9 months, kuba ubelethwe 9 to months, be born on this earth, uzalwe kulomhlaba, but you are not born of God. Bese ungazalwa nguNkulunkulu. It is possible Kuyenzeka to attain all materialistic wealth, ube nazo zonke izinto zezwe, but in the spiritual realm, ezweni likamoya you are not born of God. Bese awuzalwanga It is nguNkulunkulu. Possible Kuyenzeka to be esteemed by men on the world, ukuthi uthandwe ngabantu emhlabeni, and they give you all the respect bekunikeze lonke udumo because of all your accolades, ngezinto zakho zonke, for all that you have managed to successfully attain. Lezinto okwazile ukuphumelela But in kube ube heaven, nazo, but in heaven, kepha emazulwini you are not born of God. awuzalwanga nguNkulunkulu. It is possible Kuyenzeka to live a life ukuthi uphile impilo desired by many people, ethandwa ngabantu abaningi, but in heaven, kepha emazulwini you are not born of God. awuzalwanga nguNkulunkulu. And if you are not born of God, Uma ungezalwanga you are nguNkulunkulu still a sinner. Useseyisoni. It is possible also Kuyenzeka futhi to be a church goer, ube ngumuntu ohamba but you are not isonto born of God. bese ungezalwa It is nguNkulunkulu. possible also Kuyenzeka futhi to preach to people, ushumayele but you are ebantwini not born of God. bese ungazalwa It is nguNkulunkulu. possible to bless people, Kuyenzeka ubusise abantu singing with your lovely voice, uhlabelele ngephimbo but you are lakho not born of God. bese ungazalwa nguNkulunkulu. In other words, Ngamanye amagama, we are participating with a church siyahlanganyela nebandla that is dead in the spirit. elifile emoyeni. God is seeing corpses uNkulunkulu ubona idumbu because they are not born of God. ngoba abezalwanga If any nguNkulunkulu. man come to me, Uma loyo eza kimi, whosoever believe in me and in the Father lo okholwa yimi noBaba shall have eternal life, uyakuba nokuphila okungunaphakade, life abundantly so. Impilo engunaphakade. That man is born of God. Loyo muntu uzelwe There nguNkulunkulu. is no spirit, Awukho there is umoya, no relationship abukho with ubudlelwano God without the Son. kuNkulunkulu ingekho indodana. There is none. Ayikho. There is none. Ayikho. And I express this, Manuel, boldly so to say Yakusho lokhu ngokukhululeka that our desire at the end of this, ukulangazelela kwethu ekupheleni kwalokho. I say this every time and I want you to understand me. Yakusho lokunjalo ngifuna uqonde. Do not be a normal Christian. Mawungabi iKristu elijwayelekile. Be a believer that believes in Christ, that is a sweet aroma to God. Iba ikholwa elinephunga elimnandi kuNkulunkulu. Be a Christian that does not only follows the rules and regulation of Christianity, Mawungabi ikholwa elilandela imigomo nemithetho but have yebandla, a personal experience and relationship with the Father. Kepha iba nobudlelwano obujulileyo kuwe noBaba, So that whatever challenge may come and may pose itself to you, bese lesimo senkinga. Kunenkinga ozobhekana naso You wena. must be able to stand bold alone. Kufuze ukwazi ukuma wedwa. Ukuthi noma singeza sikhuluma into ephambene nentando No kaNkulunkulu. matter the situation may come and speak a Uyawuma different uwedwa. language, you will die alone. Angibizanga abazalwane. You were not called by the congregation. Hayi. Never. Because you have a personal relationship with the Father. Unobudlelwane obujulileyo. And having a personal relationship with the Father Uma unobudlelwane obujulileyo noNkulunkulu, has its automatic fruits, liney'thelo zazo which are found in the book of Galatians, chapter 5. ezitholakala encwadini The yabaseGalatiya fruit chapter of the number Spirit 5. is love. Iy'thelo zikamoya uthando. Ungeke ngicakeke sometimes umuntu akhuleke ngeyilimi kodwa unenzondo. Hallelujah. Engicakeke ihlobo zami. Jesus. Engicakeke, ngicakeke. Uthi ngiphiwe nginesiphiwo sikamoya but character wise is dirty. I'm gifted but I don't have the character. Uyajaha ukubamba amagcubu but he's very slow to forgive. You are rushing to catch grudges but you are slow to Kanti forgive. lithi iBhayibheli alithi ukuthi ungasheshi ukwate ukhubeke kodwa lithi ujahe uphuze nje ukuthi ube nolaka kodwa uphuthume ekuxoleleni. Hallelujah. Lithi iBhayibheli phuthumani uxolo nako konke ngokulunga kwawo ngoba akunamuntu ozawuyibona inkosi engenako. Jesus. Now God cannot sin. uNkulunkulu akakwazi I ukona. want this to dwell into your heart and your Ngiyafuna mind. lokho kuhlala And emqondweni you may wenu. just say to your neighbor, my God cannot sin. uNkulunkulu wami akoni. So if my God cannot sin, Uma uNkulunkulu wami angoni, I am not a character of sin. angisona i-character I am a yesono. character of godliness. Ngiyi-character yobungcwele. This godliness, Bangwele, is not sought after because now you are following certain rules of the church. Eh? No, this godliness is not sought after because wezwa intshumayelo ekhuluma nje so wahlala kuleyo ntshumayelo. It means then therefore you are progressive in your spiritual life to say, having heard the word that says be obedient to God, you are practicalizing it and you are implementing it in your life. Hallelujah. Hayi ukuthi usabe uphile impilo echaza abazalwane kodwa wena ngaphakathi kuyazisho ukuthi awuyona. Hey. Don't fear to live a life that will please the congregation, but inside of you, you know very well you are not Ngoba well. nayo leyo isono sokuthi kuyingozi ukuthi uhlonitshwe la esontweni ube mkhulu la esontweni kodwa ezulwini awaziwa. Hallelujah. Kuyingozi. It's very dangerous to be known in the church, but in the heavens you are not known. I would rather be with someone who is not respected by us. Kungcono ngibe nomuntu ongahlonishwa ngithi. Sithi thina singabafundisi sithandaza for hours, yena athandaze only 5 minutes izulu limphendule. As we pastors, we pray for hours, but him, he prays for 5 minutes, then the Ngoba heavens answered. Ungumuntu wenhliziyo kaSimakade. For he is the man of the heart of God. I declare upon your life, Ngiyakusho lokho kuwe. may God, when he sees you, Uma uNkulunkulu ekubona, may he see a person of his heart. mabona umuntu wenhliziyo yakhe. May not be seen by us. Mayingabonwa ngithi. Futhi ungaphuthumi ukuthi thina sikuhloniphe ihlobo sami, eh. Don't rush. Phuthuma nje kuthini izulu liyakuthanda. Rush to say the heavens love me. Let's continue. Masiqhubeke. The number 2 of this, Kwesibili kwalokhu, God cannot lie. uNkulunkulu akakwazi ukuqamba God amanga. cannot lie. uNkulunkulu akakwazi ukuqamba amanga. We lie. Siyaqamba amanga. Yeah, we lie, but God cannot lie. Siyaqamba amanga, uNkulunkulu akaqambi amanga. God is seen incapable of lying because it would conflict his truthfulness. It would conflict, kuzophikisana nokuqiniso lakhe. Let me share this with you as well, Bangcwele. Manginitshele lokhu Bangcwele. There is something that I was reading and it really caught my attention in the book of Revelation. Kunento ebengiyifunda yabamba isambulo sami. The way the revelation of John, when God is talking to him, Isambulo sika John uma uNkulunkulu ekhuluma naye, speaks of the realm of heaven. Sikhuluma ngemkhathi yasezulwini. It seems as if God is personalized or personified ngesingisho bathi uwenza ukulunga kwakhe ubuntu. Let me put it this way. God has made what seems to be an object to be a person. Okay. Ne judgment yakhe ibonakala ingathi noma ikhuluma ingathi akukhuluma isimakade kodwa kukhuluma yena. Hallelujah. Bese i judgment yakhe ibamba uluthando lwakhe elingaphezulu kwakho konke. For his judgment catches his love that is above all. So in heaven, When you read the book of Revelation, you would notice that there are some things ezibonakala ngathi ma-qualities asemntwini, kanti ezulwini zizimele, ziyaphila, zidalwa, yeah. Hallelujah. I-truthfulness kaNkulunkulu isidalwa ezulwini. Ubuqiniso bukaNkulunkulu is the nature elikwazi ukungena etronini engcwele likhulume iqiniso kuphela, that is able to enter into the holy and elenza speak the truth noNkulunkulu naye only. Athi nakaconversa nalo akhulume iqiniso kuphela. As he convicted, he also able to speak the truth Sekufike only. Kwipoint la uSathane athi ngara ngathi lo uJob uyamfavor, athi yebo ngempela akekho ofana naye ngoba iqiniso lithi akakhuluma iqiniso kuphela. Hallelujah. He is forced Uyaphoqeleka akhuluma iqiniso ngawe. To speak the truth That is about why you. Lento ye pretendence, yokupretenda ikubantu, kuNkulunkulu ayikho. Hallelujah. And when God said, "I love," Uma uNkulunkulu athi ngiyathanda. When God said, "I love you," Uma uNkulunkulu athi ngiyakuthanda. That is a weight more than gold. Lokho kungaphezu kwegolide. Ngoba kukhuluma umuntu ongakwazi ukupretenda. For it's somebody who's able unto pretend. Ngahluleka futhi nalapho ukuthi uthi ngikwazi ukuxolela izono zonke, zonke izono. He said, "I'm able to forgive all sins." I as God will forgive all manner of sins. Mina nginguNkulunkulu ngiyakwazi ukuxolela zonke izono zabantu. But because I am truthful, there is one thing that defeats me. Ngoba nginguNkulunkulu weqiniso iyodwa into engehlulayo. Any man who despises the Holy Spirit. Lo oqambela umoya ongcwele amanga. Ngase ngiba nengxoxo with myself ngithi, are you saying nalabo ebashiyele ejele mhlambe babulela abantu bacula ukuthi yebo ngiyakubaxolela? Hallelujah. Even those in prison, I shall forgive them. Nenkinga khona. That's where I begin to have a When problem. someone has killed isihlobo sethu singamxoleli azaboshwe sibe nesense yokuba nentokozo ukuthi uboshiwe akasana kuhlangana nomphakathi. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu athi ngiyakumxolela. Then God says, "I will forgive you." Wena ongakabulali You who did not kill, owathuka umoya engcwele who insulted the Holy bese Spirit. uyakufulathela. Hey, then it turns It around. is his truthfulness. Kungobuqiniso bakhe. A God who is able to forgive a rapist, uNkulunkulu ukwazi ukuxolela umdlenguli. But he says to those who despise the Holy Spirit, Labo abaqambela umoya ongcwele amanga. To those who lie for the Holy Spirit, Hallelujah. I am unable to forgive. Angikwazi ukubaxolela. Noma amagama kusho ukuthi mina ngingumfundisi nginje ngiyongena esihogweni nomuntu bekahlukumeza emphakathini asitshontshela ama solar panel wethu sisidima ngifane naye simbathe ingubo eyodwa singene esihogweni ngenxa yokuthi ngahluleka nje ukuthi ngingakhulumela umoya omngcwele amanga. Jesus. And it is very easy to fall into that temptation, Kuyenzeka kulula futhi uwele kuleso silingo. Particularly to those who are gifted. Kulabo abaphiwe. Ezudumo bamnika iplatform njengami nje bangizamile. As a fame they give him the podium. Uthi umoya engcwele. The Holy Spirit says, Angashongo lutho. When he did not say it, Ngoba nayo lento futhi nathi fanele siyilethe nasebandleni ukuthi umoya engcwele unesikhathi sokukhuluma nala alinda wena ukuthi uresponde. The Holy Spirit has a time to speak and waits for you to respond. And amandla wakhe aphelele kodwa a depende kwi response yakho. Hallelujah. If I don't believe when the Holy Spirit says this person who's sitting on the mattress uma ngambeka isandla ngaphakama, if I don't act, she will not stand. Hallelujah. But that does not stop the Holy Spirit ukuthi amphakamise. Jesus. Lokho akumnqabela umoya ongcwele ukuba amphakamise. Ngoba usana kumlanda nolelo ukuthi amthinte ngoba He is ulelo able to go waresponda. and touch the one who is sleeping. Not ukuthi ngoba udepende kwi-action yakho, udepende kwi-belief yakho. Uncike ekukholweni kwakho. Ukuthi do you understand ukuthi ngubani osohlangothini lakho nokhamba naye ozokwenza izinto ezingenzeki zenzeke. Do you understand who is on your side and who is able to make things that are impossible to be possible? When some have struggled for a very long time, Abanye behluleke isikhathi eside. But because you are with me and I am Ngokuba with wena you, unami it is possible. Kuyenzeka. God is not a man that he should lie, uNkulunkulu akuyena umuntu ukuba eqamba amanga. Nor the son of man that he would repent. Njengomuntu uba ephenduke. He will not repent. In the book of Numbers, Encwadini kaNomeri it's 23 verse 19. Uvesi 23. Ngibekezelele hlobo sami ngoba ngibona ngathi ucabanga ukuthi ngizovutha amalangabi noma ngingavuthi nje ngibekezelele. Be patient with me. Mawubona lo munye alala eduze kwakho umvumela alale lingalali lonke nilale ngama shift nakulala wena uvuke. Bese nakulala wena yena avuke. Hallelujah. Amen. 23 verse 19. Incwadi kaNumeri. Yincwadi ekhuluma ukuthi uNkulunkulu akasi umuntu ukuthi angacamba amanga. Is not a man to lie. It is impossible for God to lie. Akwenzeki uNkulunkulu aqamba amanga. Now, church, allow me to say, if God has declared that I will be with you Uma uNkulunkulu athe ngizoba nawe up until eternity, kuze kube nginaphakade, God will not change from that. uNkulunkulu angeke aguquke kuloko. Hlobo sami, uNkulunkulu akachukuluki ezithembisweni zakhe, ngithi esichugulukayo. God shall never Kwisithembiso change in esinazo his noNkulunkulu. promises, but we are changing. Ngicela sihlalisane kahle. Ngimi nawe esichugulukayo kusithembiso uNkulunkulu asibekele sona, sikhethe ukuba nama options nama alternatives. Hallelujah. Okay. It's you and me who is able to change, God but God cannot cannot change change. what he has said. uNkulunkulu akakwazi ukuguquka kuloko akushilo. And a destiny ordained by God cannot be changed. Nalolu hambo uNkulunkulu alibekile alisoze laguquka. But a destiny ordained by God can be forsaken by the one who has been entrusted with the destiny. Uhambo lukaNkulunkulu liyakwazi ukushiywa ngulo othenjiwe kuba ahambe lolu hambo. Yes. Indlela nguwe ophuma kiyo, indlela ayiphumi kuwe. Hallelujah. So uNkulunkulu makayibekile indlela yakho. If God has placed a path for you, Asinganandaba ukuthi inamatshe angakanani nemigodi engakanani, ukwethembe ukuthi unamandla okudlula kule migodi. Kube nguwe ozingabazayo endleleni ukuthi ngiyasuka kule ndlela. Hallelujah. Yes. You are the one who is taking a decision to move away from this So journey. all the time Sonke isikhathi I am also coming back to my mind. ngiyabuya engqondweni zami. Delayed prayers are not the results of God's power. Imikhuleko engafikanga ngesikhathi akusekudileya kukaNkulunkulu amandla akhe. Delayed prayers are a result of me having little faith and having doubted God somewhere along the road. Ukudileya kungami ngokungakholwa Having listened to other voices nokulalela amanye amaphimbo. where my faith will grow if I depend on the word of God. Ukukholwa kwami kuyokhula uma ngincike ezwini. And my likaNkulunkulu. faith will go that this thing will come to pass to me if I can rely on what God has said. Ukukholwa kwami kuyakukhula uma ngincike kuye So yedwa. God is not going to now lie and reverse everything he has said. uNkulunkulu akaye uqamba amanga eguqule zonke izinto It ayishilo. is me, like a remote at DSTV, I decided to mute God. Kungimi engikwazi ukuthulisa uNkulunkulu. Ngoba lento yokuthi umthandazo wakho uphuthuma ufike endlebeni zikaSimakade kodwa impendulo ingabuyi, hayi ukuthi uNkulunkulu akanamandla okuphusha umthandazo, indlebe zakho azivulekanga. Hallelujah. Angeke uthi umthandazo wakho uSathane ahluleke ukuwubamba ukuthi ungayi kuSimakade kodwa impendulo ayibambe yakamdala. Satan is unable to catch your Somandla prayers. wonke. It is you Kunguwe and me nami who have shifted abasukile from the position. Uthi umshumayeli makakhuluma, uma umoya kaMbusi ukuvukela, umoya kaMbusi umoya ofuna ukusivukela ukususe kwintando nakwiposition uNkulunkulu akubeke kuyo, athe ngiyakuthanda. Hallelujah. You are my child, no harm shall befall you. But you along the way, ngoba ubona izinkemba nezazezi ezikubhekile, ukhetha ukubaleka. You see the weapons and you decide to run. Uzifihle kuma shields wabantu aphelelwa ngamandla. And you hide yourself in other shields that are running out of power. The day you decide Lelanga unquma ngalo ukuthi ayihlangane sibone ukuthi sizokubona phambili ukuthi kuzokuphuma njani umphumela. Let's meet and we shall see what are the results. Anginandaba ukuthi mhlawumbe ngikhule ekhaya sijwayele ukuthi senze izinto ngalendlela. I don't care that in my family we grew up doing things this way, Kodwa ngidecide ukuthemba wena Simakade, wena wedwa. but I have decided to trust you all alone. Until you make that decision, Kuze kufike isikhathi wenza leso sinqumo, ngeke ube netestimony ezomangaza nebandla. You will never have a testimony that will amaze the church. Until usesenomqondo ukuthi ukuze uphumelele kwibhizinisi ethize kumele ube nema connections athize. Until uzowuphuma kule ngqondo ukuthi ibhizinisi lakho kunomunye naye unalo this across the street, likhambe lakhamba laphelele endleleni within 6 months ngoba abantu abamnyama supportayo. Until usesekuleyo ngqondo ukuthi angithembe wena Simakade. Hallelujah. Until basatsho ukuthi abantu bayaloyana, abantu banomona, abafuni into ehle. Njengoba uthunga nje, uthungela ingubo nje, ngeke beze bazokusapota, or uthengisa amaswiti, ngeke bakusapota until you make a decision to say, "Ngithemba wena wedwa, Simakade." Jesus. Ukuthi nalo thunyiwe ezengemali yokucapture ibhizinisi lami, Hallelujah. athi makafika angezi ngithembe iziluleko zikaPastor G namkha zebandla, athi eze angithole ngincike kuSimakade. Find me relying on God. Uthi umuthi noma ufika kude, sinenkinga la, ngoba lento esiyisensayo akusiyilento yemthandazo yabantu, le ibuya straight ekhaya. Hallelujah. Until Kuze kufike leso you sikhathi. make that decision Wenze isinqumo. Where you are going to let go to rule in your life, La uvumela uNkulunkulu ebuse empilweni yakho. Where you let God just to usher you back and Vumela forth, uNkulunkulu akuhole phambili. Where you are going to let God just to lead you as He likes, not as you Lapho like. umvumela khona akuhole Because the ngendlela Bible ethanda says the ngayo. wind bloweth. Uyaphephetha umoya, asazi ukuthi uyaphi. Hallelujah. Sizwa ngomdumo wodwa until you allow the sound Uzovumela of the heavenly umdumo. Father to guide you. Ngoba uNkulunkulu ekhona. Will remain normal. Uyakuba njalo. You are not going to make an impact to anyone. Ngekwenza ushintsho emuntwini. Our obituaries are just going to write, wafunda lapha eprimary, waphuma eprimary waya ku-high school, waphuma high school waya ecollege, wafunda, waba nezimali, washada, washiya abantwana abangaka nabazali abangaka. Yaphela lapha inganekwane because there's no impact Hallelujah. extraordinary so that comes from God Evela kuNkulunkulu. Until you make that decision. Uzwenze leso sinqumo. Siphume lapho ngoba ngiyazi abanye bangibheka ngama-splits manje. In the book of Titus 1 Encwadini kaTitus chapter number 1. 2, under this subject that God cannot lie, in hope of eternal life which God, whom cannot lie, promised before time began. Titus 1:2. Now sithi sinethemba kwimpilo engunaphakade. Uyabona, siba nethemba ngento engakhonakali ekuthiwa impilo engunaphakade etholakala kuNkulunkulu, ekuthiwa nguNkulunkulu ongakhona ukuqamba amanga, asithembise yona ukuthi lento yisithembiso before isikhathi siqala, before time began. Amen. We have hope Sinethemba in eternal life. Ekuphileni okungunaphakade. Ah, ihlobo zami, singaphili ungathi manje siphelela lapha mina nawe. Ngiyacela We singayenzi may iphutha. Let us not live like we have are ending here. Eternal life. Sinempilo engunaphakade. And this scripture is saying this hope that we have of eternal life nguNkulunkulu ongaqambi manga. Lethemba esinale lokungunaphakade linguNkulunkulu who cannot lie. Obeka isithembiso phambi kokuba ube khona kodwa usibekile Who ngawe. Placed the promise before you were there. If you would allow me once more. Uma ningangivumela futhi. uNkulunkulu wenza izithembiso ezi-personal in this extent that prior your creation he speaks about you, ingathi ukhona ngoba vele ubuya kuye. Amen. Bese kuthi teke balamba semhlabeni aba-reacta se ukhona akhulume ngezwi. Amen. Ngiyikhulume kahle ngendlela ukuthi mhlawumbe nanoma mhlawumbe umntwana wakho angazalwa manje, kube nomuntu osikimayo ukuthi sekanomntwana, bathi bayomthakatha, seba-late. Jesus. They are late. Ngoba icebo dala lafihlwa For the plan has been hidden for so long umenzi omlethile lo mntwana. By the creator who brought Umntwana the uvela child. nje uyi-result yalento yaqala yakudabulwa emkhawulweni He is the result that break through. Ukuze mhlaze nafika izitshijilo ezivelayo By the time it arrived, the challenges zitshela wena mzali parent, ukuthi ukhulelweni. What you are carrying. Izitshijilo azithi uyahlupheka. The challenge does not say you will live in Izitshijilo poverty, ziyakukhumbuza, ziyakuphaphamisa but the challenges are reminding you what a giant you are carrying. Ukuthi yiphi inkinga oyithwele. Nginokuzwa abamama bathi, "Hey, ngahlupheka ngalo mntwana, ngabe sagijima naye esibhedlela." Izitshijilo lezo ziyakuphaphamisa ukuthi what a Those giant. are the challenges that are waking you. Umuntu othembe nguSimakade. You are trusted by God. Njengikhuluma nje, ngikhuluma nabantu abathembe nguSimakade. I'm speaking to people who are trusted Izitshijilo by God. ohlangabezana The challenges nazo you are facing, zitshela ubaba osezulu ukuthi they khumbula are telling the Father in heaven, remember, wamthemba lo. who trusted this one. Ingakho kunje. That is why it's like this. Manje iy'tshijilo ayingabi into ezisikhalisayo But size let no sizibulale. Challenge make you cry. Akube yinkumbulo But let it be a that we reminder. were promised before time began Lesithembiso esenzeka ngaphambili. eternal life. Sewusengunaphakade. Eternal life. Hey, Sengunaphakade. bengithanda ngizoshumayela nkosi yami, bengithe ngiyofundisa ngibona ukuthi Hebrews says, "But if it bears thorns and bearers, it is rejected and near to being cursed." Whose end is this to be near. This verse is saying to us, Leli verse lethi kithi loko okuthwala ameva, whatever that carries the thorns, lako okuthwala mhlawumbe okurejectwayo ngabantu, lokhu okutholwa ekunqatshwe ngabantu, yikona engathi uNkulunkulu usondele kiko. It's like those are those that God is closer to. It's Hebrews 8. Mawuya ku verse 18 la siconclude khona indaba ithi, but by two immutable things in which it is impossible for God to lie, we might have strong conciliation, who have fled from refuge to lay hold of hope set before us. I want to conclude this chapter 6 from verse 8 to verse 18. UNkulunkulu la bazama ukusiphaphamisa ekutheni ukuthi lokhu ekubonakala ngathi kuyanyazwa ekuqaleni, lokho okubonakala ngathi manje uNkulunkulu abantu bayakurejecta, yilokhu uNkulunkulu ofunile ukuthi kube ngiko okufihla imfihlakalo yakhe. Hallelujah. Sibambele lapho. Ekufihleni imfihlakalo yakhe kuqala lapho ukuthi nakasayifihlile imfihlakalo yakhe, zonke iziqalekiso ezingathi zingeza ziyashiswa, they are banned. So angifuni ukuthi ngikhohlise ukuthi abekho abathakathayo, abekho abaqalekisayo, abekho abathukayo, ngoba njengoba ungaphila impilo yokukhona ucabanga ukuthi iyoba lula, angeke kube nama negative words, kodwa kumele wazi ukuthi noma kungafika kuwe izwinyana elingathi liyakuphazamisa enhliziyweni, azi ukuthi kwashiswa, bent. Now kuverse 18 lithi lo nguNkulunkulu okungeke kwenze ukuthi aqamba amanga. Uma athi kushisiwe, wena ubona ama results wento engasaphiliyo. It is similar to saying you are seeing amagcembe, branches that have fallen from a tree. Curses to us, rejection to us is like a leaf that has fallen from a tree that has no effect. Can you say this with me? I am uncursable. I am highly blessed. I am highly favored. God ordained, loved by the Heavenly Father through Jesus Christ. Whatever may come from today, we are preparing you for December. There is a spiritual alignment in September that you are not aware of. A spiritual shift ka September that you are not aware of. For those who do astrology, they will tell you. Thakathinyana babelungu asingabungeni khulu lapho. Mara ngiya understandisa ukuthi kunezinto ezitshala ngoqange ngoSeptember before ubone imiphumela yangoDecember. That is why lo opracticeayo isintu into zakhe uyocala zenze September bese in publicly anmeme December. Ngenza umnyanya manje, ngenza umnyanya njengoba ngenza umnyanya nje iqale September, ba prepare yonke into, bayenza yonke into njengoba siyahlaba manje sisazithokozisa, qale September. So December nje you are going to see results of all negative forces, because wena njengoba u-ignorant ubona izinto sezivela sekunesimemo, asisisimemo esiqale manje, yinto e-alignwa prior that. But I'm letting you now to say, as they are coming now December, you are finishing strong. I declare this upon your life. You are finishing strong. You are finishing strong. Can I continue? Can I continue? God cannot die. God cannot die. uNkulunkulu akafi. God cannot die. uNkulunkulu akakwazi The idea ukufa. that God is eternal and cannot die is found in the book of Timothy, 1 Timothy chapter 1, 6, 16, where the Bible says, who alone has immortality, meaning immortality means cannot die, his life cannot end, dwelling in an approachable light, uhlala ekukhanyeni okungakwazi ukusondeleka, dwelling in approachable light. It says, to whom the honor and everlasting power be. Amen. La uPaul uxwayisa uTimothy ukuthi sikhonza lo nkulunkulu esimazi ukuthi yena yedwa ahlala engunaphakadeni, ohlala ekukhanyeni okungasondeleki, okunguye okuthiwa nomuntu ongeke akwazi ukukubona ngamehlo wenyama, nguye ohlezi emandleni angunaphakade esimkhonzayo, esiya kumsondela angasondeleki. Yeah, the problem of ukudumisa uNkulunkulu ozwe ngabanye abantu ukuthi noma seyakwenzela ezinye izinto uzokumangaza, ngoba udumisa uNkulunkulu omuzwe ngabanye abantu, up until udumisa uNkulunkulu wakho omenza personal, kula ngeke udideke uma sowubona izinto zenzeka, ngoba sikhonza nabantu ekumele bajwayele ukuthi kulonyaka lo kumele bazi ukuthi izinto ziyenzeka, izinto ziyenzeka, positive or negative, izinto ziyenzeka, kodwa lo uNkulunkulu esikhamba naye unguNkulunkulu omuhle ongeke asilahle, akafi. So wena uhlutshwa umuntu ofayo onenkemba nebullet engakwazi ukumngena imbulale, kodwa lo nkulunkulu omkhonzayo oze kuya kafi cannot die. Ithi ngayishumayezi leyo ke futhi, ngiyayishumayezi futhi ngiyeke nesikhona lapho. UNkulunkulu wethu angeke alingwe ububi, cannot be tempted by evil. God cannot be tempted by evil. Ngokwemvelo yakhe unguNkulunkulu olungile. That is why uJesu ngelinye ilanga abaFarisi bathi good rabbi, but uthi kibo uyabakhuza uthi ungathi kimi say I am good. Only God the Father in heaven is good, because he knows that in his existence God cannot be tempted by evil. So saying, I want to come to this point of saying, do not make prayers out of an evil heart. Ungayenza umthandazo ulaya umuntu ukuthi ngimnikela kuwezimu, umganele, umbethela ngestroke. Relax, relax chief, relax. Ngeke uNkulunkulu umlinge ngezinto ngoba imizwa yakho manje ufile ukuthi ufila nje ngomdlolwane bami nawe. Sengifuna ukuxwayisa namanje ukuthi ngalo uphumile la ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uzokufavor ngoba wena manje awusamuzwa kahle. Hey. Uhlekisa yazi. Let no man say when he's tempted, that's James 1:13. Let no man say when he's tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil. If God cannot be tempted with evil, he cannot allow you to be tempted of evil. It's not in his nature. The last point I want to speak about. God cannot fail or be deceived. It is impossible for God to fail or to be deceived. It is impossible. It is impossible. Ihlangana nale nkulumo engicela ukuyisho manje, to say uzothandaza umthandazo ucabanga ukuthi uzokhohlisa uNkulunkulu. Nkosi, ngizamile. Hey, ngikhulume nabo befamily yami. Hawu, ngizamile, ngithe ngathi ngithi bathathe Nkosi ngebakho. Bathathe. Ngazi inhliziyo ngaphakathi ukuthi hayi, noma bangafa akunankinga. I-Avbob ikhona vele ingangisiza ngiphumule kule stress enginaso. Bathathe Nkosi. We are trying to deceive. God cannot be. It is impossible. God cannot be deceived. Umnikazi wempilo yonke, uSomandla, ikakaramba yonke ikutana umafohlotsa uthi nyala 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 nyala. He cannot be deceived. He cannot be deceived. The way you conduct yourself is the way that you are actually saying how much you love God. It is not that you are going to say you love God when you pray or when you fast. It is the way you conduct yourself in the absence of the congregation, in the absence of every man who believes in God, and you are left with him. It is how you are telling God, I love you. Angasekho umamfundisi Masela nompostoli, angasekho kusela upastor G yedwa erumini lakhe. It is how he conducts himself in a private space that says to God, I love you. Not when I am here preaching. Sengiyathandaza. Ngiqedelela ngelinye ilanga lelo. Nothing shall be impossible for God. Nothing shall be impossible for God. I want to say this openly, bold, saying this. Ukuthi ungizonda akangizonda nginankinga. Amandlozi ngeke angene ku-HR office. Alande i-CV yakhe bayilehle edustbin, kodwa lo simakade engikhuluma ngaye uyakwazi ukusilula isandla somuntu athi ngiyigocile, athi ngiyigocile, ngeke asebenze lo khona sekawuthengile umsebenzi, kumangale ku-shortage, ku-shortlist kungena igama lakho ungenzanga lutho, ngenzanga lutho hlobo sami, ngenzanga lutho. Ngusimakade lo esikhamba naye, ungamengabazi. He will not fail, he will not fail, he will not fail. Lo nguzimu ongancedwa ngithi mara uthusa wayithusa ngayi. Modimo ha thuse ke motho ngoba nomhlaba wawusekela yena yedwa. He will not fail. What you see, sesikuNovember nje, ubona ngathi isikhathi sikushayile, ubona ngathi izinto zakho zipintshakazele, ubona ngathi lo nyaka akusingo wakho. I want you to reverse those words and say, lo nyaka ngowami. Izinto zingahambanga kahle, hayi, ngeke akhohlise uNkulunkulu. Bangafika balula izandla zabo, bathela abakuthelayo esangweni, egeyitini, kodwa uNkulunkulu ngeke akhohliswe. Asimeni ngeenyawo, sesiyathandaza. It is impossible for God to fail. It is impossible for God not to love you. It is impossible for God to lie to you. Hayi, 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 it is impossible. It is impossible ukuthi sifike sithi, "Hayi, ufile, akasekho." Wavuka, wavuka, bangcwele, waphakama. Azange asuke immediately makavuka ethuneni. Wahlala nabo 40 days, wahlala nabo. After the 40th day wathi ahlangane eGalile, bambone enyuka aya kubaba. Wavuka. What you are facing is nothing compared to what God can do for you. I want you to pray into your heart. I want you to take this moment and say to the Father, "I come to you once more. I trust you once more. I've given my life to you, I remember. But at this moment, on the 11th month, I trust you once more to usher me to the promised land." Mandakasai, Hilabadakasai, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sikwethembile uNkulunkulu wethu, sikwethembile Simakade, sikwethembile uNkulunkulu wokulunga, sikwethembile Nkosi uJesu, sikwethembile, sikwethembe ngempilo zethu, sikwethembile uNkulunkulu amandla onke ngempilo zabantwana bakho. Sikwethembile uNkulunkulu ophilayo, sikwethembile uNkulunkulu omuhle, sikwethembile uNkulunkulu oyiqhawe, sikwethembile. Ngikhuluma Jesu kula kubonakala ngathi kumnyama, ngikhuluma amazwi okukhanya. Monda kasai libra bathaka bothekebe yethelebe bosayaka, ngegama likaJesu Kristu, inkosi enamandla.